Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. All India Congress Committee, AICC khan pra tu hoile allege kurise ki Bharatiya Janata Party, BJP khan pra tu hoile Nagaland laga sob regional party ke khotom kuri dibole koshish kuri ase koi ase. Juha kali Congress Bhavan te media khan ke address kuri thaka samay AICC laga media coordinator pra Chief Minister Neiphiu Rio ke corrupt aru komzor CM matise aru koise ki Nagaland itia eneka bia halat te thaka tu hoile sob Chief Minister Rio laga galti ase koina eneka koise. Tai pra koi ase ki BJP khan pra tu hoile state laga regional party ekta ke bi respect nadia koi ase aru accuse kurise ki BJP khan pra NDPP ke loi kena tai khan laga niche te rakhibole koshish kuri ase koise. Tai pra point out kuri ase ki BJP aru NDPP khan poila 20 is to 40 seat shibin opor te khota milai kena election contest kurise koi ase. Hoile bi itia saise koile toh BJP khan toh poila laga agreement namani kena 30 seats contest kuribole mang kure shuru hoise koi ase. Etu karne tai pra koi ase ki etu seat sharing laga mamla opor te meeting lui thaka samay kile Chief Minister Neiphiu Rio pra poila la agreement lobo koina kile ena awaz utha nai koi ase. Aru etu bi koi ase ki Chief Minister Neiphiu Rio tu hoile kunba ke bhoi khai ase naki na Rio tu hoile Enforcement Directorate khan pra tai ke scam laga mamla opor te hudibole bhoi khai ase naki koina ena All India Congress Committee khan pra ena hobo koina thaka apni ke janai di ase. Independent MLA aru Minister of PWD, Housing and Mechanical Tongpang Ozukum pra tu hoile jua kali 13 Nagaland Legislative Assembly pra resign kuri dise koi ase. Nagaland Legislative Assembly Speaker pra jua kali Independent MLA Tongpang Ozukum laga resignation letter tu accept kurise koise. Itia Ozukum pra enia resignation dia nimte NLA Speaker pra declare kuri dise ki Angat Yongpang Assembly Constituency laga seat tu khali hoise koina etu bi apni ke janai di ase. Khobor paise ki 25 Assam Rifles laga 31 soldiers Jalukie te posting kurina thaka khan jua kali laga din Naga Army khan laga camp area te khushi khushi khushise koi ase. Etu pra Naga Army laga special squad khan pra tai khan ke dhori loise koi ase. Hoile bi ceasefire laga nam pra tai khan sob ke eku nokuri kena chari dise koise. Hoile bi etu bi warning di kena charise koina etu bi apni ke short pra janai di ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra jua kali laga din koise ki nijor laga culture promote kuribo karne tu hoile citizens khan laga responsibility ase koi ase. Aru etu kamyab kuri dibole tu hoile state government khan pra modot kuri dibole ever ready ase koina ena tai pra janaise. CM Rio pra etu khota kura tu hoile 16 Bishnu Mini Hornbill Festival jua kali laga din Kachari Community Playground Dimapur te celebrate kuri thaka samay koise koi ase. Tai pra etu bi share kurise ki ami khan la state tu ekta chutu state ase koi ase. Hoile bi etu state bitor te kishim kishim tribes bishi thaki ase koi ase. Aru sob tribes pra nijor laga tradition, culture, customary practices khan etu khan bachai kena rakhia nimte tai pra sob tribes ke congratulate kurise koina etu apni ke janai di ase. Naga People's Front, NPF leader Azon Nienu pra janaise ki tai khan laga party te itia candidates komti hoina ase koi ase. Etu karne upcoming assembly election te tai khan laga party tu khali half seats te contest kuribo koi ase. Azo pra koise ki tai khan laga party tu sob 60 seats te contest kuribole mon thakise koi ase. Aru BJP aru NDPP ke harai dibole mon thakise koi ase. Hoile bi candidates komti hoa pra 60 seats pura te contest kuribole naparibo koi ase. Aru tai khan la party tu hoile etu sal la election te 30 to 35 seats etu la opor contest kuribole naparibo koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki ahi thaka election te candidates khan laga expenditure, mane candidates khan pra poisa chulai laga opor te aru election time te black money khan chulabole nadibo karne the income tax khan pra surveillance team, air intelligence, rail intelligence aru 24/7 control room set up kuri dise koi ase. Aru etia pra tu state la airports, railway station, hotels, farmhouse, hawala agents, financial brokers, cash couriers, nohoile bi dusra suspicious agencies khan opor the income tax department khan pra sai thakibole ase koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji la khobor tu imane thakise, aru video khushi paise koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.